Branwen, ferch Llŷr. Eisteddodd Bendigeidfran, brenin Ynys Prydain, yn ei llys yn Harlech. Gwelodd llongau Matholwch yn dod draw o Iwerddon. Aeth Matholwch i Iwerddon ar neges bwysig. Roedd Matholwch eisiau priodi Branwen, chwaer brenin Iwerddon. Doedd hanner brawd Branwen ddim yn hapus. Roedd wedi brifo ceffylau'r Gwyddelod. I osgoi rhyfel gyda Iwerddon, rhoddodd Bendigeidfran crochan hyd i'r brenin. Roedd unrhyw un sy'n marw yn dod yn fyw ar ôl mynd yn y crochan hyd. Ar ôl y priodas, aeth Matholwch a Branwen nôl i Iwerddon. Cawson nhw baban o'r enw Gwern. Doedd y Gwyddelod dal ddim yn hapus. Fel cosb, rhoddon nhw Branwen i weithio yn y gegin. Pob dydd roedd y cogydd yn bwrw Branwen ar ei phen. Pan glywodd Bendigeidfran, aeth i Iwerddon. Roedd brawd Branwen yn cawr enfawr, a cafodd y Gwyddelod sioc. Rhedon nhw i ffwrdd dros afon a thorri'r bont. Gorweddodd y cawr dros yr afon a cherddodd milwyr Cymru drosto. Ond roedd y crochan hyd gan y Gwyddelod. Cafodd Gwern syniad. Aeth i mewn i'r crochan. Torrodd e'r crochan yn 4 darn. Erbyn diwedd y brwydr, dim ond 7 milwr oedd ar ôl. Cafodd Bendigeidfran ei anafu. Hwylion nhw nôl i Gymru, ac ar y ffordd roedd calon Branwen wedi torri. Roedd hi wedi marw. Claddwyd pen Bendigeidfran yn Llundain. Straeon Sain Sydyn gan Mr. Mock.